Asidente tráfiku ne'ebé akontese iha Aliforma Baucau rezulta ema na'in ida ain tohar, no na'in rua seluk kanek kamaan. Asidente tráfiku ne'ebé akontese iha área Aliforma, suku Bahu, postu administrativu Baucau Vila, munisípiu Baucau, iha loron 24 fulan ne'e, rezulta ema ida hetan tohar iha parte ain no na'in rua seluk kanek kamaan. Tuir kondutór mikrolete Afonso Luis Magno, nia mikrolete ho xapa matríkula 38.195 para hela iha dalan ninin, no motorizadu ida ho xapa matríkula AB.542, ne'ebé kondús husi joven ida husi diresaun Triloka atu ba Baucau Vila, halai ho velosidade maka'as, derrepente xoke iha kareta kotuk. Kronolojia ne'e ha'u sai husi uma mai, ha'u tula ha'u-nia oan atu ba eskola, depois nia sai husi ema mai, nia langsar, langsar xoke kareta. Xoke ne'e? Xoke parte Nagarjo ne'e, parte Aliforma nian. Xoke kareta iha ne'ebé parte ne'e? Parte Aliforma nian. Ó-nia kareta parte kan? Kareta parte ba, tula ha'u-nia oan ba eskola, mas derrepente nia mai xoke. Xoke husi kotuk, xoke? Xoke husi kotuk. Mais ou menus nu'udar vítima, ba prosesu ne'e oinsá karik ita? Prosesu ne'e ha'u sei hein hela nia família mai lai. To'o moras ne'e, nusá karik nia família mai tiha lai, tanba kareta motór agora iha kantor polísia. Mai tiha lai mak família sira deside buat sira-ne'e. Kareta xoke ne'e husi diresaun husi Dili mai to'o motór? Motór ne'e diresaun husi Dili mai. Ne'e mak atu mai ba, atu bá ne'ebé mane karik la hatene, depois derrepente de'it ha'u tula ha'u-nia oan, depois nia xoke husi kotuk de'it. Prosesu ne'e hein família sira? Prosesu ne'e ami sei hein família. To'o be moras ne'e atu lori ba Dili ka, atu ba trata tiha nia be, trata tiha nia moras ne'e di'ak tiha lai mak atu ko'alia ka, atu ko'alia tiha kedas ka, nusá ne'e orsida nia família mai mak ami deside. Ita família, tuir família, mas kareta ne'ebé hanesan ne'e orsida nia família mai mak orsida ba kareta agora iha polísia, ba mak ami ko'alia kantor polísia ba rezolve nusá, so polísia mak foin ko'alia. Médiku iha sala emerjénsia hateten, joven ne'ebé mak tohar iha ain ne'e sei halo transferénsia ba Hospital Nasionál, no na'in rua kanek maan ne'e fila ona ba uma. Pasiente foin na'in tolu to'o mai, iha oras tuku 7 ho balun, hetan husi asidente tráfiku, na'in rua adultu i ida mak labarik ki'ikoan ho idade tinan 9. Na'in rua ho kamaan, kanek kamaan, maibé ho ida mak todan, tanba iha tohar iha parte ain karuk, iha parte fémur nian. I desizaun katak atu rujuk ba Dili, maibé sei hein hela espesialista tanba sei pasa vizita iha sala sirurjia. Agora hein hela para atu rujuk ba Dili. Tanba iha espesialista ortopedia tanba ita-nia ekipamentus iha Salang Oti la kompletu, entaun tenke ho razaun ida-ne'e atu tenke rujuk ba Dili. Ida agora ho todan ne'e ho idade 25 anos, na'in rua ho idade 20, ho ida fali ho ki'ikoan ho tinan 9, estudante hela. Sin, ida ho idade tinan 9 ne'e iha kanek no naklees iha parte oin, hasan, maibé foin ami rezolve ona, ami halo kurativu no fila fali ba uma, tanba kondisaun jerál di'ak. Ida fali ne'e foin observasi 1 jam, nia dehan kondisaun di'ak, entaun ami agora ami fó alta. Falta ida fratura. Enkuantu iha loron hanesan akontese mós asidente tráfiku ida iha ne'ebé kareta ho motorizada ida xoke malu iha rotunda Vila Nova Baucau, rezulta membru PNTL na'in ida hetan kanek iha parte liman. To'o notísia ne'e publika, GMN seidauk halo konfirmasaun ho komandante PNTL munisípiu Baucau, tanba sei iha prosesu investigasaun. Feliciano Venâncio Belo, GMN.